Linda, memang iyo Linda nan mambandiang baju nan iko ko Linda. Usah dimintak baliak dek Diak, iko ka jadi kenang-kenangan dek Bapak Leni tu mah. Nyampang kok ado mode nan baru kalua bisuak, poi awak batigo mambali baliak sayang. Lanjut. Oi, kok dimintak tolong agiahan, bisuak den lai baliak kaduo. Oi, Papa Leni jan dirusuahkan. Oi, bantuak bagantinyo. Dek Papa Leni usah dirusuahkan. Pulang bagurau ka pasa awak baduo. Las, kalau dek Ilas usah ragu lai Las, Bang Mola nan ka mambalian biko tu mah. Mulai dari ateh sampai ka bawah, sapatagak sampai ka dalam. Bang Mola nan ka mambalian Las. Lanjut. Ya, bapasang saketek. Sado nan uni-uni nan pakai baju ijau di muko ko, iko sultan kasadonyo, big boss kasadonyo ko. Itu mana pasang sadonyo ko. Lanjut. Uni-uni nan baju ijau, onde sultan kasadonyo. Bia kariang aia di danau, kasian Papa Leni ka dalam juo. Bia kariang aia di danau, kasian ka dalam juo. Yalah, lah banyak lah mereka saketek lah mereka cakap padang pada bungkuang. Oke, kada selanjutnya dulu, kada Bang Sujud, Bang Bola Putra Potong, jo kawan-kawan. Ka lagunyo, Rindu Sabo Tarang.